Czy Akinator zna Ako? Czy twoja postać jest kobietą? Tak. Czy twoja postać ma czarne włosy? Nie. Czy twoja postać chodzi do szkoły? Tak. Czy twoja postać ma brązowe włosy? Tak. Czy twoja postać ma związek ze zwierzęciem? Tak. Czy twoja postać nosi maskę? Nie. Czy twoja postać jest bogiem, boginią? Chyba tak. Czy twoja postać należy do grupy składającej się tylko z dziewczyn? Tak. Czy twoja postać ma siostrę? Nie. Czy twoja postać ma krótkie włosy? Chyba nie. Czy twoja postać jest niezdarna? Tak. Czy twoja postać jest wiedźmą? Tak. Zna